Ittwakteb, tudert n lɛaḍam tella deg idammen. Yeɛni d idammen i yettaken tudert. Yenna-d Ṛebbi, fkiɣ-awen-ten idammen-nni d lefdi i terwiḥin-nwen. Mebla asmir idammen ulac leɛfu. Zik Ṛebbi iqbel idammen n lmal d lefdi ɣef ddnubat. Lameɛna ddnub n bunadem izad akteṛ deg wakteṛ. Ṛebbi ihegga lefdi iɛzizen akteṛ idammen n lmal, imi ur kfan ara ad kksen ddnubat n bunadem iɛzizen fell-as nezzeh. D ayen yettwaketben imeslayen-agi. Idammen iɛejmiyen d umɛiz ur zmiren ara ad aɣ-kksen ddnubat. Daymi Sidna Ɛisa yekcem yiwen ubrid deg umkan iqedsen nezzeh, mačči s idammen umɛiz d igenduzen, lameɛna s idammen-is, imi yerbeḥ fell-aɣ lefdi n dayem. Yenna-d Sidna Ɛisa, aql-iyi usiɣ-d ad xedmeɣ lebɣi-inek a Ṛebbi. Ikkes akken ccɣel amezwaru, yeɛni timezliwt n lmal, iwakken ad issers wis sin. Lenbiya heddren ɣef lmut n Sidna Ɛisa 700 iseggasen uqbel i yemmut. Ittwakteb fell-as am izimer-nni wwin-t ɣer lmedbeḥ. Ifka tarwiḥt-is d timezliwt n lɣurfan. Mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, yiwen deg ṭulba-s, iẓra-t iteddu ɣur-s, yenna-d, ataya izimer Ṛebbi itekksen ddnub n wat ddunit. Dɣa slan i ṣṣut i d-iffɣen deg usigna i d-innan, wagi d mmi ameɛzuz, ɣef rriɣ irkul lmaḥiba-w. Smeḥset-as. Mačči s leḥwayeǧ ifennun, s lfeṭṭa neɣ s ddheb ay tettufdam deg tikli n dir-nni i awen-ǧǧan lejdud-nwen. Lameɛna s idammen iɛzizen n Lmasiḥ, am izimer mebla lɛib, mebla tinqiḍt. Netta yettwaxtar qbel lxaliqa n ddunit, iḍehher ɣer lxar n zzman aneggaru f ddemma-nwen. Yis tumnem s Ṛebbi, win i t-id-isseḥyan seg lmegtin, i s-ifkan lɛaḍima, iwakken laman-nwen d timerjiwt-nwen ad ilin deg Ṛebbi. Llan wid iẓran lmut n Sidna Ɛisa s wallen-nsen. Dɣa ketben ayen iẓran fell-aɣ, iwakken ad nissen amek i yeḍra lḥal. Ḥassiset ɣef wayen yettwaketben f lmut n Sidna Ɛisa. Bilaṭus isennejmaɛ imeqqranen n lmuqeddmin, leḥkam d medden, yenna-yasen, tewwim-iyi-d bunadem-agi, teqqarem iḥres luma ɣer nnfaq. Aql-iyi behteɣ-t zdat-wen, ur ufiɣ ara deg-s lɛib deg wayen i d-tcetkam fell-as. Ula d Hirudus, imi i aɣ-t-id-iceyyeɛ. Bunadem-agi ur ixeddem ula d acemma yuklalen lmut. Ad s-serrḥeɣ ihi mi ara t-ɛeqbeɣ. Mkul lɛid yessefk ad as-iserreḥ yiwen umeḥbus. Ɛeggḍen irkul ɣef yiwen ubrid. Enɣ wagi, serrḥeɣ-d Barabas. Argaz-nni yettwaḥbes ɣef ssebba n nnfaq-nni iḍran di temdint. D timenɣiwt. Bilaṭus yerna ihedder-asen s usirem ad iserreḥ i Ɛisa, lakin nutni ɛeggḍen, enɣ-it, enɣ-it! Yenna-yasen abrid wis tlata, anwa ccer ixdem, ur ufiɣ ara deg-s ssebba lmut. Ad s-serrḥeɣ ihi, mi ara t-ɛeqbeɣ? Lameɛna rnan s uɛeggeḍ ameqqran, ssutren ad ittuṣelleb. Aɛeggeḍ-nsen iɣleb-it. Bilaṭus yumer ad ittwaxdem wayen ssutren. Iserreḥ-as i win issutren, ittwaḥebsen ɣef nnfaq d timenɣiwt, ma yella d Sidna Ɛisa isellem-it i lebɣi-nsen. Mi wwḍen ɣer umkan, isem-is Ǧelǧlat, ṣellben-t dinna netta d sin imcumen, yiwen ɣef uyeffus-is, wayeḍ ɣef uzelmaḍ-is. Ɛisa inna, a Baba, ɛfu-yasen, imi ur ssinen ara acu xedmen. Ferqen leḥwayeǧ-is, gren-asen tiẓɣar. Medden qqimen dinna, xezzren-t. Yiwen n yimcumen-nni ittuṣellben yergem-it, inna, ɛni ur telliḍ ara d Lmasiḥ? Sellek iman-ik, tsellkeḍ-aɣ. Lameɛna wayeḍ ilumm-it, inna-yas, ɛni ur tettagadeḍ ara Ṛebbi, imi ḥekmen fell-ak am akken ḥekmen fell-aɣ? Fell-aɣ d lḥeqq, imi i aɣ-d-igguḍ wayen yuklalen ccɣel-nneɣ, lameɛna wagi ur ixdem ara maḍi ayen ur nlaq ara. Yenna-yas i Ɛisa, mmekti-yi-d imi ara d-taseḍ di sselṭna-k." Iǧaweb-it, "Qqareɣ-ak s tidet, ass-agi ad tiliḍ yid-i di lǧennet." Ad yili lweqt n ṭhur, illa ṭṭlam ɣef tmurt irkul, armi d lweqt n lɛaṣer. Iṭij iṭulem, leḥjab deg umkan iqedsen n lǧameɛ icerreg di ttnaṣfa. Ɛisa iɛeggeḍ s ṣṣut ameqqran, "A Baba, rriɣ ṛṛuḥ-iw deg ifassen-ik." Mi yenna ayagi, issufeɣ ṛṛuḥ. Lqebṭan, mi yeẓra ayen yeḍran, iḥmed Ṛebbi, inna, "D tidet, argaz-agi d aḥeqqi." Ɣas Sidna Ɛisa immut deg umkan uqettal iḍelmen. Nnbi Icɛaya yenna-d, "Ittwejreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ, leɛquba i aɣ-d-ittaken lɛafya teɣli-d fell-as, s umḥaq-is ay neḥla." Idammen n Sidna Ɛisa, Mmi-s n Ṛebbi, ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Llan diɣen wid iẓran Sidna Ɛisa mi d-yeḥya deg lmegtin. Ass amezwaru n ddurt, ruḥent tilawin ɣer uẓekka ṣṣbeḥ zik, wwin leɛṭer-nni heggant. Ufan adɣaɣ-nni igrureb seg uẓekka. Kecment, ur ufint ara lǧetta n Sidna Ɛisa. Akken tḥiren ɣef wayagi, bedden zdat-sen sin irgazen yelsan leḥwayeǧ ilemmɛen. Imi tent-ikcem lxuf, knant udmawen-nsent ɣer lqaɛa. Nnan-asent, "Acuɣer tettqellibem gar lmegtin win iddren? Ulaḥedd-it dagi, lameɛna yeḥya-d. Mmektimt-d amek i awen-ihedder mi t-mazal di Ǧellil. Inna, issefk ad ittusellem Mmi-s n bunadem ɣer ifassen imednuben, ad t-ṣellben, ad yeḥyu ass wis tlata." Sidna Ɛisa d amezwaru, d aneggaru, d leḥya. Inna-d, "Uɣaleɣ mmuteɣ. Aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun. Sɛiɣ tisura n lmut, d tanezduɣt n lmegtin."